қанатты қыз Хиуаз Доспанованың есімін иеленген қыздар даңқты тұлғаның ескерткішіне гүл шоқтарын қойды. Есімі аңызға айналған батырдың аттастары Хамит Ерғалиев атындағы нөмірі 35-ші мектептің 8-ші сынып оқушылары. Ата әжелері немерелеріне сұрапыл соғыс жылдарында әскери ұшақпен жауға қырғидай тиіп, отан үшін от кешкен қайсар қыздың есімін ырымдап қойған. Ырымдап қойғанда қалай ырымдайды? Қазақтың қайсарлығы, қайраттылығы, өжеттілігі. Қандай ма жағдайда қазақ ұлтын кемсітпейтін, кемсітуге жол бермейтіндей, сондай бір құрыштай қайратты ұрпақ болсын деп есімден ырымдап бердім. Ол жақсы біз. Нағашатам қойды Хиуаз деп, Хиуаз Доспанова сияқты қазақтың қаһарман қызы болсын деп, қыз болсын деген мағынада қойылды. Мен өзім сол Хиуаз Доспанованың артына тіл келтірмейін деп, өзіме де мағлұматтар алып, сол Хиуаз Доспанова сияқты болу үшін тырысып жүрмін.